sulotond e vo gwen an tadou, un digar emat evit farda ar wastel. Kinig a an dor rekipe ar succès. Dondei! Ret e vo deoc'h kaout, 100 gram hag an turkant poultren krant dimezel, 5 gram a tregont bleut, 100 gram sukr lindr, 5 gwen u, a 200 gram sukr. An turkant centilitre les dien, 100 gram sukr, pevar melen u, 100 gram bleut, 200 gram bleut maïs, 200 gram a 300 amande blout, a 100 gram hag an turkant toaz pralinet. Lakid ar boultren krant dimezel war ur plad, a lakid er form tomet da kanderez hag an turkant e pat 10 minuten. Meskit ur vez an amzer ar boultren krant dimezel. Ur vez krazet loskit da yenat penn da benn. Tamouezit ar bleut, ar sukr lindr, hag ar boultren krant dimezel, meskit ar bleut, ar sukr lindr hag ar boultren krant dimezel assemblez. Loskit a goste. Basit ar gwenn en nec'h gant ur meudad o lenn, ur vez deuet en nec'h ar gwenn ouzhpenit tamm ar sukr. Bet e kaout un toaz meringue. Entouezit dregerig ar gwenn barzh ar prientad, lakid an toaz en ur sarenvez gant un envez unvont pe dentek a grit daou disk. Lakid er form tomet da kantdek derez a 300 e pat 20 minuten. Loskit da yenat. Lakid da birvi a lez war danetre gant hanter ar sukr, da c'hortoz gwenit ar melen gant peurest ar sukr, hag ouzhpenit an daou bleut. Meskit pep tra. Adal ma vez al lez o virvi skuilhit ar c'hard war ar prientad en ur meskant diouzhtu. Skuilhit ar prientad war peurez al lez, a loskit da boazañ war danetre en ur meskant bepred. Ret e deoc'h kaout un dien fetis hag unvont. Mez an tan ouzhpenit 300 gram amande a meskit. Lakid an dien war paperfilm a filmin-nañ e arzh. E ket memant an dien o yenat, lakid peurez an amande en eli, hag ouzhpenit an toaz pralinet. Meskit betek ma vefe unvont.
a lakit d'agoste. Levni d'an dien serris, ouzpennet d'an amant pralinet, a basit betek ma vefe un dien unvan. Lakit un disk gwispiden d'aquoaz war ur plad, a gwarnisit an ean gant an dien mañsli. Kemerit an eil disk a lakit suklin war nan. A lakin nan war c'hore an dien. Evit kin klan lakit un tamm dien mañslin, tamm ukran dimezel pilet a pralinen ouroz. Preste, kalon vat da.